أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, нилъеда цебе бихьулеб буго, нилъеда гьабсагӀат шейх цӀалараб «Силкул гӀайн» назму. Гьеб буго нилъеца тӀарикъатин, тасаввуфин абулеб жо, хӀакъикъаталда гьеб буго гӀилму. ХӀакъикъаталда гьеб буго гӀилму, ТӀадегӀанав Аллагьасул каламги, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадисги. Гьеб кӀиялъул мисал буго кӀудияб океан, ралъад. Гьеб кӀиялдаго гӀамал гьаби буго чиясул мангьаж, бусурманчиясул мангьаж, нух. Дица нужехъ кӀиго жо тана, Аллагьасул каламги тана, дир суннат, хӀадисги танайин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца гьеб нахъисел гӀусаз кквейин абун. Гьеб кӀиябго ралъадалда жанисан тӀаде рахъун имамзабаз. Цояз цинги гӀакъида, бусурманчиясул ракӀ Аллагьасда кин божизе кколеб, кинаб пикруялда бусурманчи вукӀине кколебали, гьелда хурхарал аятал, Аллагьасул сифатал баян гьарулел аятал, хӀадисал, ТӀадегӀанав Аллагьасе бегьулеб-бегьулареб, нилъер ракӀ битӀун Аллагьасда божулеб хӀал, цояде ккезабизе, улда нахърилълъине кканани умматалъе Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги киназго хӀукму босизе бажарулелъун гьеб гьечӀелъиги бихьун, цинги гъолъул цинги гъварилъи къваригӀунелъиги бихьун, цо имамзабаца гьеб инсу къватӀибе бахъана, гьеб гӀилму. Цогидал имамзабаз фикъгьу гӀилму, гъолда гӀилмул калам, гӀилмул гӀакъидайин абула, гӀилмул гӀакъида, гӀилмул тавхӀид. Гьеб гьабуна. Цогидал имамзабаз гӀилмул фикъгь, инсанас гьабулеб гӀибадат, инсанас гьабулеб, гӀадамаз гьоркьоб гьабулеб мугӀамалат, гьабулеб ригьин, цинги гьадин кинабниги инсанасул гӀумруялда, вукӀа-вахъиналда жаниб дандчӀвалеб кинабниги, гьебги Аллагьасул каламалдасанги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадисалдасанги, цинги босулеб къавагӀидалги гӀуцӀун, гьебги гьениса ахӀкамалги росун, нилъее гӀемерал, цинги тӀахьалги гӀемерал, хӀалтӀабиги гӀемерал, имамзабиги хӀалтӀун, фикъгьу гӀилмуги тана ракьалда. Гьединго лъабабилеб, диналъул вацал, инсанасда, жакъа нилъер дарсалъа бичӀчӀулеб гӀадин, инсанасул цогиги гъос гӀумру роцӀине кканани, хӀакъикъаталда суннаталдаги, Аллагьасул каламалдаги, суннаталдаги гӀамал гьабуралъун вукӀине кканани, жанисеб рухӀияб рахъ гъосул бацӀцӀад гьабизе ккей, ва рухӀияб рахъалда тӀад хӀалтӀизе ккей, гьелда хурхарал аятал, гьелда хурхарал хӀадисал, гьелги росун, гьезасан истинбат ахӀкамалги росун, лъуна цогиги лъабабилебги гӀилму, гӀилму тасаввуф. Нилъеда гӀилму тасаввуф ккола, цинги цохӀо вирдал, тасаввуф тӀарикъатин абураб жо чи ккун букӀуна чиясда устарасухъеги ун вирдал гьарейин абун. Жакъа нилъеда цебе буго гьале гьеб гӀилму тасаввуфалъул тӀехь. Гьеб хӀакъикъаталда вирд буго гьеб гӀилмуялда жанисан цо чи, гъол гӀилму цӀалулел тӀалибзабаца, гъолда чӀарал, цинги муридзаби абула гъолде, муридзабаца гьабулеб, тӀаде босараб Аллагьасе гьабулеб гӀибадат буго, гьеб цо рахъ буго гьелъул. ХӀакъикъаталда гьеб буго гӀилму, диналъул вацал, гьабсагӀат нилъеца цӀалараб щибаб байт, гьав цинги муаллифас щибаб, нилъеца цӀалараб, шейхас цӀалараб щибаб байт буго, щибаб Къуръаналъул аяталсан, хӀадисалсан босун, инсанасул нафсалда хурхун, лъазе кколеб, нилъеца тӀалаб гьабизе кколеб, нилъ рукӀа-рахъине, гӀалайгьиссалам аварагасул релълъараблъун нилъер рукӀа-рахъин, цинги гӀалайгьиссалам аварагасул асхӀабзабазул рукӀаралъ релълъараб гъуза гӀагарда-гӀаги рукӀар рухӀияб рахъ букӀунеб къагӀидалда нилъеца тӀад, цинги внимание, пикру гьабизе кколел цогидаб рахъ баян гьабулеб гӀилму буго гьеб. Гьеб гӀилмуялъул тӀехь буго гьаб. Нилъеда бихьулищха, щибаб цо, гьанна бихьуматулъ нода цо ос цӀалараб, цинги назмуялъул цо байталдасан ункъо-щуго тӀамач, гӀемераб жаниб хӀадисги, гӀемераб жаниб цинги Къуръаналъул аятги буго, шархӀ-таликъ хъван буго шарихӀас. Гьеле гьеб тасаввуфин абурлъун буго нилъеда бичӀчӀизе ккола гьеб гӀилму букӀин. Гьеб инсанасул нафсалъ, нилъее нафсалъ гьабулеб бугеб, цинги гъоб гъолъ кинан нилъ квешлъиялде цӀалеб, кинаб зарал гъолъул бугеб, нилъеца гъоб квегъичӀунани кинан квегъилеб, кин гъоб бачинебали бицунеб гӀилму буго гьеб. Гьеле гьеб гӀилмуялъул тӀехь буго жакъа нилъеца цӀалулеб, цинги гьеб жидер-жидер мугӀалимазаса цӀалун ва муаллифасда щвезегӀан силсилаги букӀунеб, гьелда релълъаралги гӀемерал тӀахьал руго тасаввуфалъул. Цинги гьелъ нилъеда бичӀчӀизе къваригӀун буго, гьеб цохӀо зарал бакъанда цинги Аллагь рехсолеб вирдазда къолъараб жо гуро, жанис жидерго гӀемерал имамзабиги ругел, гьез хъварал гӀемерал тӀахьалги ругеб, гьез хъвараб цинги нахъе тараб гӀемераб турас, исламияб цинги нилъее цинги ирсги бугеб, кӀудияб гӀилму буго, кутакалда чиясул дин роцӀине ккани хӀажатги жинде бугеб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул цинги хӀадисалда, ГӀумар асхӀабас бицараб хӀадисалда, цинги, Батула добха, ва гъусухъе вачӀанила, гӀалайгьиссалам аварагасухъа цо чи вачӀанила цинги сапаралда жидеда цониги чиясдаги лъазеги лъаларев, амма цинги рикӀкӀадаса вачӀун вукӀине кколаха лъаларев чи, щибниги сапаралъул асарги гьечӀев. Цинги гьединав чи вачӀанилан дица магӀналъ бицун толеб буго, гъос гьикъанила: «Я МухӀаммад, дуца дида бице, أخبرني عن الإيمان, иманалъул бице». ГӀалайгьиссалам аварагас гъосие жаваб кьолаха: «Иман буго Аллагьасдаги божи, малаикзабаздаги божи, тӀухьдуздаги божи, аварагзабаздаги божи, къиямасеб къоялдаги божи». Хадуб гъосда гьикъула, битӀараб бугин абулеб гъов чияс. Гъосда гьикъула цинги: «أخبرني عن الإسلام», исламалъул бице. Исламалъулги абула гӀалайгьиссалам аварагас, ислам бугила гьеб, цинги дуца шагьадат битӀи, дуца как бай, кӀал ккве, закат сахӀ бахъи, хӀаж гьаби, гьеб бицун гӀалайгьиссалам аварагас. Хадуб абула гӀалайгьиссалам аварагасда гъос, дуца дие ихсан бицин абун. Гъос абула цинги: «Ихсан бугила дуца Аллагьасда лагълъи гьаби», гӀалайгьиссалам аварагас гъосие кьолеб буго, «Ихсан бугила дуца Аллагьасда лагълъи гьаби, дуда гьев вихьулев гӀадин, дуда гьев вихьичӀониги гьесда мун вихьулев вукӀин, рекӀелъан нахъе биччачӀого Аллагьасда лагълъи гьабин», абун. Ибну ХӀажар ал-Гьайтамияс гьаб хӀадисалъул хъвалеб буго, гьаб хӀадис бугила щибаб, гьаб хӀадисалъул лъабго бугеб ккола: иман, ислам, ихсан. Гьал лъабабго аслу буго тӀубараб гӀилмуялъе. Гьаб цинги щибаб, гьаб иманалъул бицунеб цо гӀилму, исламалъул бицунеб цоги гӀилму, ихсаналъул бицунеб цоги гӀилму. Лъабабго гӀилму хъваялъ аслу бугила гьебил абулев Ибну ХӀажар. ЦохӀо гьеб хӀадис хъвазе кканани, къваригӀанила гӀилму, гьелъул баян кьезе кканани, къваригӀанила гӀилму, къваригӀанарищха? Гьеле иман, أن تؤمن بالله, Аллагьасда мун божи, кинан божилев? Абураб суалалъе баян цогидал хӀадисазда батула, цогидаб, цинги Къуръаналъул аятазда батула, гьебги бакӀарун имамзабаца цо гӀилму лъуна. Дуца как бай, кӀал ккве, закат сахӀ бахъи, гьелда нахърилълъар, гьелги, гьелда нахърилълъарал цогидалги гӀамалал росун, гьеб хӀадисал жаниб бицун бугеб, гьезул баян, какалъул арканал щван бугеб, шурутӀал щван бугеб, цин как батӀул гьабулеб щван бугеб, кинабниги гьелда релълъа какал гури, закат, сахӀ, цоги буюгӀал, мунакахӀатал, цогидал гӀемерал инсанасда дандчӀвалищин жал, гьелда нахърилълъарал цоги гӀилму лъугьана. Мун Аллагьасе лагълъи гьабулеб заманалда досда мун вихьулев гӀадинан вукӀунеб хӀалалде, гьале гьаб нафс, нилъеда бихьулеб буго нафс, валъа бицунеб. Гьеб нафсалда тӀад хӀалтӀулеб къайдалъул, гьединго хӀадисалги ракӀарун, гьединго имамзабаца, цинги гьединго Къуръаналъ аяталги росун, гьенисан босун цоги гӀилму лъугьана. Гьелеб гӀилмуялъул тӀехь буго жакъа нилъеда. ЦӀалеб нилъеда бичӀчӀизе къваригӀараб жо буго, сулук абуралъул буго жо, гьеб жагьлугун цадахъ букӀунеб жо гуро, нилъеца жагьиллъи нахъе гъезе ккола, гьеб цоял цоца, гьаб лъабабго гӀилму цоцаасан бахъунги данде кколаро, цоялъ цояб цӀубазабулеб, цоялъ цояб берцин гьабулеб, цинги мурадги алдасан, гьеб гӀилмал, лъабабго гӀилмалсан, гьалада гӀалайгьиссалам аварагас нилъеда бицухъе, Аллагьасдаги божизе, нилъеда малъухъе, дос малъухъе какги базе, кӀалги кквезе, дос малъухъе рухӀияб рахъи къачӀазе буго лъабабго гӀилмалъул мурад. Гьелъинги, диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀун букӀине ккола нилъеца гьабулеб жо щиб жо. Аврадал, радал бакъан гьабула аврадал руго гьел, цинги гьеб, гьеле гьебго гӀилмуялъ малъараб жо гьабизе нилъее ракӀазе, цинги цогидаб дару, шуюхаца гьелъул имамзабаца, гӀалимзабаца лъураб жидер-жидер хасаб цоязул мацӀалъ гӀемер Аллагь рехсон, гӀемераб ракӀ мацӀ хӀалтӀилеб букӀа, لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله, дур мацӀ Аллагь рехсиялдасан бакъваларевлъун вукӀа мун, кидаго мацӀ бакъвазе тоге Аллагь рехсолев вукӀунин абураб хӀадис буго гӀалайгьиссалам аварагас гьелда нахърилълъун, мацӀалъ Аллагь рехсон, хадуб гъоб гӀемер рехсиялъ, гьале гьадинал цинги тӀахьалги цӀалиялъ, гӀилмуги лъазабиялъ, ракӀ чӀаголъула гьав Аллагь вихьулев гӀадин ракӀ лъугьунеб хӀалде рачунеб. Цо буго имамзабазул, тасаввуфалъул чагӀазул мазгьаб, масалалъе, жакъа Шазили абизе бегьулелда. Цогидазул буго мацӀалда тӀадчӀей гьабичӀого, бачӀинахъего ракӀалда тӀадчӀей гьабулеб, ракӀалъул пикру гӀемер гьабун, рекӀелъ Аллагь абураб рагӀи ккун, Аллагь абураб жоялда хиялалда мун вукӀун, гъодин бачӀинахъего рекӀеда гӀемер жо гьабун, цадахъ суннатги ккун гӀалайгьиссалам аварагасул, цадахъ кинабниги цогидал загьирал гӀибадаталги камил гьарун, цогидал гӀулумалги лъазарун, гьагъаб рекӀеда жаниб буго ракӀин абниги нафсха, гъолнабал жаниб бугебщинал гьалдина унтабиги лъазарун, гъолги къачӀалагун, гьагъадина пикруялда, гьагъадина Аллагьас хиялалда вукӀун, хӀалтӀизабули гъобго ракӀ, хӀалтӀизабули гъобго макъамалде, гъобго Аллагь, أن تعبد ربك كأنك تراه абураб бакӀалде мун вахунеб, цогидаб буго мазгьаб, тасаввуфалъул, жакъа гьезда абизе бегьула накъшубандиял. Киналъулго мурад цо буго, диналъул вацал, лагъ жинда бажарулеб къайдалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абураб, дица нужехъ тараб Аллагьасул каламги, дица нужеда гъорлъараб суннатги, нужеца ккураллъун лагъ лъугьиналъе гьарурал, цинги имамзабиги гӀемерал тӀад хӀалтӀун гьарурал, ракӀарарал гьелъие васаилал абула гьелде, цинги нух бачунел жал, мурадлъун бугеб жоялъе бугеб хӀукму букӀунила василаялъегил ал имамзабаца. Мурадлъун бугеб жо буго Аллагьасул каламги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадисги, суннатги ккураллъун рукӀине, гьеб кквезе, цинги гьаб нукъ, удоб, гӀур бахине ккани кьолъулеб гӀадин, мурад буго гӀур бахин, гьеб кьо гӀадинан ругел гӀулумалги руго нилъее Аллагьас тун. Аллагьас баракат лъеги цинги гьеб гӀилмалъул агьлуялдаги, кинабго гӀулумазул гӀалимзабаздаги, шайхасдаги Аллагьас гӀумруги халатабиги, шайхат унтиги нахъе айги, сахлъиги кьеги Аллагьас. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.